ខ្ញុំគណៈសូមលើកកំហងអញ្ជើញលីនមស្ការថ្វាយបង្គំឧទ្ទិសដល់ចំពោះបរតនត្រ័យដែលជារតនៈដ៏ដងដំប្រសើរខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតក្នុងលោកដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាសព្វសព្វការទាំងពួងសូមក្រាបថ្វាយបង្គំលំចាស់ព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ក្នុងសាសនាមណ្ឌលដែនកម្ពុជារដ្ឋទាំងមូលដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំសម្តេចព្រះគ្គមហាសង្ឃរាជាធិបតីសម្តេចព្រះសង្ឃនាយក
นั่งให้ให้แล้วใครน่าเยื่อนำมาสักษาประต่อในขนมประสดหรือว่าเยื่อชมัวทับพีตะโสดนะแบบสดนั่งยื่อสักษาเมื่อเราใครนั่นคือหมัดตัดเจียงเด่นนะยื่อประดับเปียติดมนต์หม้อตัดหนังนะให้ใครน่าเยื่อนำมาสักษาประต่อตีนนะได้ขนมใครน่าเยื่อสักษาดอลเปียมุ้ยได้เป็นเพื่อนองตราสมัยปีบกูเนี่ยมีสติน่ะนังเนี่ยมีจิตตนปีนังปตอตือติดต่อปีมาสัมมิงนั้นดอกกลายสัทโธมุตูสังวิพีกีเวตังยูเอเตสุทอมเมสุเทต้าจัตโตสุทอมเมเทต้าปะปะระโลกังพีเยเตน่ะนั่งท่าตรงนั่งทอมบุญปกาได้บกูกบใบฟืนนั้นอาจจะควรจะสัตว์นกนองทอนะให้เราแม่งมันนกนองปะระโลกได้ยืมมาสักสามประมาณทั้งไงนั่งรอบตามปีขังดาวมาสาวติชนเนี่ยมีนเนี่ยดำกอลเวจานังจัดได้ประปีมันเถื่อบาปลอยกายนะกรุบกรองในประเทศได้มีนบานอย่างตักจานจีเนี่ยมีนสถีมีนจัดต้นจีเนี่ยใจดำเล็กจีเนี่ยดังในเปียโปลนะจนแต่ตั้งเนื้อขนมทอดแต่บุญประการนี้ชมุท้าจีเนสทัดเนื้อขนมทอดหรือไม่เหมือนเพย์ขนมปะระโลกเตนะไอ้นั่นยังมอสักซานในขนมเปียท้าจีเนสมีนสตีอวิ่งมาดองได้เป็นเหมือนเพย์จิมจ้าพระองค์บานตรัสสมัยปีสตีนี่นะท้าจีสตีจีตรอบหรือบ่บ่รอสตรีขนมโลกก็นะนะได้ท้าสตีแทะวดตั้งปุริสสะเสถังนักขนมอาลาวะกะโซนเป็นเพียบองตราสันนันสถีจีตรอบรับประสาระบบรัสตรีขนมโลหรือกทาสถีตุเตยาปุริสสะเฮาเตนะสถีตุเตยาปุริสสะเฮาเตจังไงนะคือสันนักขนมตุเตยาโซนนะขนมใบดอกเลยมาไฟบุญบุญนะยังศึกษาปีมุนบนหมอนนะประสบนะท่านสถีจีตีปีระบบรัสจะได้กูสถีนั่งชี้ได้กู้หรือก็ทัดชิ้นก้อนละยานมืดดักนอมยืงโครงการแต่บทประทเวนตกเวอละอ่อจังเตยนะปลุกตัวบอสสถีนั่งอยู่อัดมีนสถีโดยเฉพาะขณะบันลึกลางปีไงบุญท่าสถีนั่งเหม็นจีตัวนอมยืงดักได้ยืงนั่งอ้อยเตยบทประทเวเรื่องจีอากระซอนนั่นเตยนะมันเหม็นสถีแต่บทประปานาเตบานเหม็นสถีเตยลุยตรอบเกนุเตยนั่งเหม็นหาวทัดชิ้นสถีนุเตยนาเตียนจังสถีนั่งชีกอลยาเมื่อดอกประสาสำหรับนอมยืนแต่ปรตเวนตงเวกรรมหน้าละอ้อละอ้อได้เปรียบประจาในตงเวอักษรสิ่งสิ่งจังเตยนาเตียนให้สถีนั่งก็วิมีนบางใจได้นะวิมีนบางใจได้นะขนมในในปทอว่าวิมีนผีนั่งปองบานบางใจฉบับล้อนะได้เจกาบังเจ็บบังหายปวดบอสัตต์ต่างหลายเนี่ยประธานอภิยศขนมกาบานศักษาอภิทอดบ่พระองค์ตรัสดังนะปีสถีนั่งนะให้สถีได้ในขนมนู่พระองค์บันตราสำแดงดอกสำคัญคือสถีได้เป็นสถีเจริญการตรัสดังบ่พระมีนภิยตถาคตโพธิสถีนะนะเดียนได้ยังรอปีสถีบุญนั่นนะนะกรรมสถีนะวิปากสถีกรรมสกตาสถีนั่งตถาคตโพธิสถีนะสถีบุญนั้นชื่อกรรมชื่อวิบากระบอกรรมชื่อสัตว์โลกมีกรรมชื่อระบอกล้วนนั่นชื่อการตรัสดังระเบียบเพียในขนมปฏิบัติได้โดยมีพระองค์ตรัสสมัยทีนี้คือบานดอกการชื่อการตรัสดังระเบียบเพียนะนั่นชื่อพระธาตุป้องชื่อเนี่ยนอมโยกเนื้อปทอหมอกนั่งนะนำไปตรัสบางแห่งบางเพลาไอสัตว์โลกต่างหลายมาในพระธาตุป้องสมัยปรับเนื้อตรีสตรีในกรรมพอนั่งไอสัตว์โลกบานดังจังเชื่อการตรัสดังบอกมีนาเพียเติบไอเชื่อเจตเลือกรรมตเลือวิบากระบอกกรรมหรือก็เชื่อเจตเลือสัตว์แต่มีกรรมจีระบอกลุ่นนาเตียนหนึ่งได้จีเนียมีสติขนมตินี่ชมุทาจีเนียมีตรอบดอกประสานะได้จีตรอบมวยดอกตรมเตอสำหรับสัตว์โลกครบขณีนะยังมีสตินั่นนะวิ่งจีดามจอมตมโบนำไปขนมกาดอนจอนบุญใบบานเนื้อกาโจตะกันศาสนาพระมุจยะทอนะเจดามจอนบุญใบประยอยดอกกาบานตรัสดัง
nơi ở đây sẽ trả thọ sau mấy tập ra xem mà xem bút nó có chịu bộ câu nó sẽ thi chế tầm bồn miễn sự đây chỉ là tháp bên chất không cần bằng pin nữa cột sao là thọ nè rồi có miễn sự thi chỉ là tháp bên chất không cá bằng pin à pin là ba ba mươi chỉ ra xem mà xem bút ấy chẳng thể nè tiền nâng đại chỉ niệm miễn sự thi ní mình men chỉ bộ câu đại cầm sát tu được cột nộp bạn nộp bạn đấy nó thế nè chỉ bộ cột mũi đá và cọp đòi phiệp chỉ nẹt miền miến miền bàn đòi sự thiếp rồi bộ cột nẹt miền sự thiếp nó không số mũi bọn sầm này pi bộ cột nẹt miền sự thiếp nó chỉ bây giờ đã ca chầm ra nơi du xa nè đó ca xa xa thốt đã trọ sầm bạn đấy chạy đam dân tới nè nâng ព្រោះមានសេចក្តីពេញចិត្តថាដោយថាមានសទ្ធាចូលមកកាន់ពុទ្ធសាសនាក្នុងការដល់នៅបត្រៃសរណគមជាទីពឹងទីរលឹកណាហើយបន្ទាប់ពីដល់នៅបត្រៃសរណគមមានសេចក្តីជ្រះថ្លាក្នុងការពេញចិត្តសមាទានកាន់យកនៅនិច្ចសិលណាតាមលំដាប់ជាមុនណាឬក៏សមាទានកាន់យកនៅអបសិលណាភាពជាវគ្គជាបុរសជាមួយមានសេចក្តីជ្រះថ្លាប្រាថ្នាបព្វជាណាឧបសម្បទាណាបុជាបព្វជិកនៅក្នុងសំណាក់ ព្រះពុទ្ធសាសនាអីចឹងទៅប្រពុតប្រមចរិយធម៌អីចឹងទៅហើយជាបុគ្គលមិនមានសទ្ធាមិនអាចនឹងមានសេចក្តីពេញចិត្តរីករាយក្នុងការប្រព្រឹត្តធ្វើនៅព្រមចរិយធម៌អីនោះទេណានឹងដែលសទ្ធានឹងក៏ជាអីណាបុគ្គលអ្នកមានសទ្ធាទើបឆ្លងនៅលងបាននោះណាសទ្ធាយៈតរតិអោខ្យងណាថាបុគ្គលឆ្លងលងបានដោយសារសទ្ធា ណ៎មិនលងទឹកលងអីនឹងទេណ៎លងអខអីនោះណាណាគឺលងអស់ហ្នឹងសត្វលោកມັນអាចឆ្លងបានងាយងាយនោះទេប៉ុន្តែមានបុគ្គលដែលមានសទ្ធានឹងជាខាងដើមនេះណាជាប្រយោជន៍ដល់ការឆ្លងនៅអន្លងទាំងអស់នោះណាអញ្ចឹងហើយទើបព្រះមានភាពព្រះអង្គត្រាស់សម្ដែងពីបុគ្គលដែលមិនមានភ័យក្នុងបរលោកហើយជាអ្នកតាំងនៅក្នុងធម៌ហ្នឹងគឺជាបុគ្គលដែលមានសទ្ធាមួយក្នុងនឹងផងដែរណាទៀតជាបុគ្គលដែលមានសទ្ធា ជាកម្មជាវិបាករបស់កម្មជាខ្លួនឯងមានកម្មជារបស់ខ្លួនឯងនឹងជាការត្រាស់ដឹងរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធណាទៅបានជាបុគ្គលមួយដ៏ល្អណាដល់ប្រត់របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់សរសើរណាប៉ុន្តែថាសទ្ធារបស់ពុទ្ធបរិស័ទយើងជាវត្ថុជនទាំងអស់គ្នានឹងមិនតែពុទ្ធបរិស័ទទាំងខ្ញុំកណ្ណាប្រសង លំចាស់គ្រប់អង្គហ្នឹងវាសទ្ធាស្ថិតនៅក្នុងសទ្ធាដែលអាចនឹងកម្រើកណាវាមិនតាន់សទ្ធាឲ្យមុតជ្រុបងប់ជ្រុបទៅណាវាត្រូវកម្រើកបាទចឹងទៅព្រោះសទ្ធាជាលោកិយៈណាវាមិនជាសទ្ធារបស់លោកក៏ត្រាក់ណាត្រូវកម្រើកដោយជីវិតដោយយុសៈដោយកិត្តិយសដោយសច្ញាតបងប្អូនអីជាដើមចឹងទៅណាត្រូវបានរង្គោះរង្គើណាប៉ុន្តែសទ្ធារបស់ព្រះអរិយបុគ្គលទាំងឡាយរាប់ពីសត្វតា ปานะบกุลังเตជាสถิตได้มันกำรากญบญอเตนะถ้ามีสิกฤตเป็นจิตក្នុងการโจลมากันสำนักในพระพุทธศาสนานี้ให้มันงี้ตลอดต่อการศาสนาดตินู่นเตนะอดงี้ตลอดต่อการศาสนาดตินู่นเตปន្តែយើងជាវត្ថុជននឹងគឺនៅមានណាអាចកំរើកអេញប់ញយអីខ្លះចឹងទៅណាពេលខ្លះក៏លួចសង្ស័យព្រះអង្គចឹងណាព្រះអង្គត្រាស់ដឹងមែនអត់ព្រះអង្គត្រាស់ដឹងមែនអត់ណាកើតការសង្ស័យព្រះអង្គទៀតណា นั่นដែលលក្ខណៈទេចតកៈរបស់សទ្ធានឹងគឺទី1មានការជឿជាលក្ខណៈណាសតិហនៈលក្ខណាណាមានការជឿជាលក្ខណៈហ្នឹងទី2ហ្នឹងសម្បសាតនៈរសាណាគឺមានការជឿឲ្យផលរផងជានិច្ចជាកិច្ចណាដូចជាកែមនីធ្វើទឹកឲ្យថ្លាអញ្ចឹងណាវាមានសភាពថ្លាសទ្ធានឹងមានសភាពថ្លាពីក្នុងចិត្តរបស់យើងមកចឹងទៅដោយ សេចក្តីពេញចិត្តហើយមានសទ្ធាក្នុងអីដែលយើងពុទ្ធបរិស័ទមានសទ្ធាក្នុងការឲ្យទានមានសទ្ធាក្នុងការរក្សាសីលមានសទ្ធាក្នុងការចូលមកកាន់ភ្នួសបួសជាបព្វជិកអីចឹងទៅមានសទ្ធាចេះថ្លាក្នុងការទំនប់រងភិក្ខុសង្ឃមានសទ្ធាចេះថ្លាក្នុងការចូលរួមកសាងស្ពានខ្នងសាលារៀនអីជាដើមទៅណាប៉ុន្តែសទ្ធារបស់ពុទ្ធបរិស័ទបច្ចុប្បន្នពេលខ្លះក៏សទ្ធានឹងវាសទ្ធាដែរតែសទ្ធាមិនត្រឹមត្រូវចឹងណាណាណាមានសទ្ធាចេះថ្ល
Mình sẽ thiết cho ta nó cả tờ văn là bây giờ phải sống tu tiền. Tì mơ thay khai là khăn thật rực rìa xây ấy chẳng tờ. Nên sẽ thiết đây ta nên sẽ thiết bạc mạch ấy. Tình tiết nó bởi kênh ở cả tờ lùm cha bệnh hạ chí dạy ta liên sở văn là sẽ thiết bạc mạch. Tại tờ năng rực năng. Nè hay. Tì bày năng cứ miền ca mình lọ có con năng chìa phò. Nè. Nè. Lực nạ chất cả rồi bỏ sở thiết năng. Hay tì bốn cứ miền và thổ chỉ tì tăng này dịch đây chưa chỉ hai chật nè nâng lực là cho cả buồn rồi bỏ sự thế cứ miền ca chưa chỉ lực cả nát miền ca chưa ao phô rồi phong chỉ cạnh nè nè miền ca mình ở cò cò chỉ phó nâng miền và thổ chỉ tì tăng này dịch đây chưa chỉ hai chật nè đang buồn á nè cô nâng bắt cọp đòi sự thế nông ca dịch đây chưa thà ấy đôi tha bàn khơi vì khổ song lục miền ca sừng ruộng nông nông ăn tri nói là o chẳng tới sự cột sự cùm anh tới thôi ai put bỏ sẵn á miền sự thiết nông ca bằng ao tiền á sự đây chưa ra chơi nông chất đó bị pin chất á pin chất nông này đã bóc luôn á bàn khơi mà nông nông ăn tri sự cột sự cùm mà bỏ sạm mà nạ chẳng tới lưu sầm lên bịa phô đã bỏ sạm mà nạ nông bọc cọp đòi vi cha cù chỉ ti chưa ra pin chất nè chẳng tới nè chẳng có miền sịch đầy trẻ thả nông ca bằng ơn thoái nơi tiền nè tương lai chấm phô phí khổ xong đôi xa mày bụt tư ca đài nà thạc bần cả sẽ thấy cái đây lục dây vi xa khá cái đây rồi có sẽ thấy xìm xìm cái đây đài miền sịch đầy trẻ thả nông ca bằng ơn tiền chấm phô phí khổ xong miền tiền xâm lạp phí khổ nè miền chấm ngư tiền xâm lạp phí khổ nè miền âm nào phá lời chăng ai nè miền xa lạc phọt ấy chạy đàm chân tờ nâng chia sự đại chia thà ở Phật Bảo Sát từng lái đá bàn ông bình nâng thưa nâng nâng bàn chung hai đại biểu hiệp ông ta chia bộ cốt niệm miên sự thiết tăng nơi không thọ nè nè tiền đặc biệt là chùa rùa khẳng đàm phần nâng hai nâng bậc kề ni tì bậc tó từ lâm cha Phật Maha chia dạy phần ta liên sơ văn đảm bảy bàn chùa rùa sự đại ni bậc thọ nâng từ lâm cha miên ấy đảm bảy chùa rùa bậc tó sau một niệm một đại sẽ được tiền con là xong ông cún bạn sắc xa nơi khăn ông phí tạ sâu thằng ngày tì bẩm bốn ấy thằng ngày đi càng tệ chả đàn thằng ngày ta hơi rương thô phí tạ sâu đã nhìn dìm bì phây nâng cái này hay tôi chỉ dàng ná có nơi tệ miền đọc ca khăn ca mụy ôi chữ từ chỉ bằng to từ tiết nên khả năng ca vô đằng nông ca vô đằng khả năng ca trong chỗ mình chăng bị bất vệ chân nặng chìm rơi này bật thò nâng khả năng bật sâu nỉ môi nâng cứ miền sập hiệp khóc lại bị khả nề ấy dạng ná dương ai nâng prang prang tiếng nét sắc xa xa rạc chiều, tiếng nét bình dôl, tiếng nét sắc đạp nâng cư miền sập hiệp bật bật tới chi dìm tới khu nông ca thua đồng nào tư mục mình dương mình bằng ai bằng ăn mình đẹp bằng đôi, bê vi lia ai khó, ai khát, ai khan này tế bật ấy tha bà tu bây chìa nâng khu nông thầm mấy ca đài dương mình ai từng năm một năm ban ấy tam chất nè đôi chia sau mấy covid nè đại dương khơi về rục riêng từng tiền để bát pin sọc pin phum để cung chân nó bát rồi giờ thiên đi rứa co biết pin bị phục lục từng oh nắng cứ covid nắng cứ về mình ban mưa mình ban cất mình ban khai mình ban cay nè na tê hay sau tầm miền ở cả nông ca chlong mà chẳng bàn tay tôi giang na cái đó nên không phải chia là chạm Campuchia dướng chia tập tê để mui những cái đấy nông ca cà pìa đầu ca chạm vào sang nó bàn tràn là cứ tì còng ấy nhưng chạm bàn tràn trong cục kia tao nói cầm rò miền nẹt để mình chạm vì rồi mình chạy nó cứ ai tha đòi sao bị bắt
phải sai chủng ngư to luôn ấy dòng mấy dòng mai nó có miên khác vấn đề phía trên mình nghe là mình nghe thăm mình chặn thì cứ bộ chặn bộ này để bàn chặn và sang năng hơi là hay dương mà đọc bên ý ca để nét để rong cru nè rong cru để xa miên miền mê rộp chỗ luôn hay sạp tới nâng cháu nè mà đó thằng ấy ní làng chiêng bì bọn nè cái nè sạp rộp tới tăng bì mà chân nằm máu nè tạm để bộ đồ miền nâng khơi như thà cầm nợ nè sạp nâng của cháu hay nè để cho lòn thamay tiệt nâng bà to tiệt nâng của cháu nè nè nhưng mới còn là tha sập mà đào ngày ní nè cho lòng sập tăng bị từ bồn đầy máu đọc mùi mới nè đọc mùi mới pi pon và mùi rối ha từ mùi nè đọc mùi mới còn nè cho lòng bản thân là ta sập nè chia từ ngó từ đọc mới pi pon và mùi rối phải một phần nè nhưng dừng miền nè chia nó có tràn đấy miền này chia đọc mơn chiêng này cái này hay chẳng bao cực bị atra này sập nâng cứ bị bón bay rối đọc bầm buồn này tăng bị sập máu nè cái này tăng bị chết sập máu cái này tăng bị chết sập máu cứ bị bón chiêng cái này bị bón bay rối đọc bầm buồn này nè nâng dương cực bị này để miền trung ngư hay này để chia hay này để sập nâng có từ tam phần này nỉ môi nỉ môi chẳng cứ nhưng tại khi này nó cứ từ thay ra xa cà pì khuôn từ miền cà prong bị giặt từ miền cà ru ruan nông cà cà pì ăn ai bằng ơi ăn ai cần tay ăn ai kịp về nếu về để đăng thật khuôn nó chlon covid đấy nó mình ai kịp về bàn tế để xa cà kịp về nó viên nó mình đã ơi miền cứ thật nặng bài sai ấy đó bác bó lo nè tê tê tiết chả nà chẳng hãy dưỡng trời tê dốt đăng ở chỗ bà hay thà ạ rô khía sắc xa nó cứ sắc xa bán chỗ bà hàm phí vỉa sắc xa ở chỗ bà hàm phí sâu cổ phiếp sắc xa dốt đăng ở chỗ bà hàm phí sâu cổ phiếp cả nà dưỡng dốt là phí sâu cổ phiếp dưỡng đăng thật lẽ khăn này ca chá lo COVID nó bị giang mạch hay là than là phiếp chủng ngư nó bị giang mạch ca rạ rốt nó bị giang mạch để trôn màu cánh luôn hay nó bị giang mạch như này hay chẳng tới dương có ai tiếp tung đăng đấy thay bậc đau luôn bậc đa sai ấy giờ mạch lệp tham bậc đa sai tham đa tới bị giang mạch chia thế bậc tham mình chia thế cũng đau chia thật cần y hô hai máu dương cua thật phơi tay đây mình từ đau luôn khang hết chia thật kịch vậy mình phơi tay mình phơi nó có việc bà đây chút phần bờ mà nè nâng nâng tên nâng miên chủng ngư COVID hay mình phơ tay ọt phơ tay đi bọn tay đó bê quạt chết thật tên na tên đây tùm nè tùm nông khá nê chủng mươi nâng krong kru xa quát chá lông mà tên nâng bình nâng ảnh hay mình trâm tâm mà tên nâng bình ta tên tông chủng mươi nâng ná cứ chá lông nâng nâng ảnh cứ bình na bình nấy để xa để khuôn ai mà nè nâng để mình miên ca dô đăng chú ba ông pí rương chủng ngư này ảnh để chá hay tông từ miền sở tị miền sao mà ở đấy con ông ca vô đằng vì riêng COVID nằng là nấy cứ chia ca cho rùm rầm lực mỗi đập bờ đập sạt chia bờ rót khmer rồi bờ dương nơi con ông bờ tị tiếng cài bờ tị tiếng ọc nía sông ở miền bên nhà sao mà ở đấy con ông ca cất cù ru ruan ở toàn về về lia và dân bờ miền cả ở đây sang sai khuôn ảnh dẫn chứng trâu bình nhận tam đan không khuôn là hốt hơi thua mất ôi tập ban với tha mơ tư không khuôn nâng việc prong tập đã sai ấy ở tập ban dương hát pran dương tập tua tiền tất đai ấy dòng mấy ôi rất có tham ấy nam mới ôi việc bắt à mà pê đứng có chặt tông thật còn bảo đây này chặt tông tha dương che sản lãnh khuôn này đã đập bê dương che tập đôi là mấy tư à đây mình group à mấy cô ban đây à mấy cô ban đấy à nó về mình chỉ ca lo thì cái này
Nà lấy dương tờ lọc mà rộp bà thiên bọt bọt dương đài bụt bồ sát bàn chỉ đẹp hỏi thà nẹ miên sạch thịa nẹ miên sạch thịa miên chật tôn miên sạch thịa miên chật tôn hay chỉ nẹ đại bàn bồ rì cha chỉ nẹ đại đăng biệt bồl ấy nâng đăng biệt bồl là o nâng nông chùm nào mà nụ xem xem miên sạch chi vật thô nâng nông ca bồl cái nà miên sạch thịa miên chật tôn miền sang phía kia nó cứ chạy làm lề chứ nè chạy làm lề rồi có bồi chạ nắng hay nắng chỉ nè đằng bịa bồ nắng ong thằng buồn nắng đại tha nè đại miền thò buồn nắng từ bệ tam phật chỉ mình chả và ong sầm đại tha chỉ nè mình miền phí nơi nóng lụ càng một lời thấy thấy sạch thìa nắng miền cá bồi miền miền thì cái đây chết là trong đáy nó cứ nơi mình nói cái trong bồ đề trả tiền đấy đôi chuyện là thật bên đây cả sự thầy chỉ đấm đại lục chuyện này miền trọp không miền trọp phong miền sự thiệp phong ta miền một lúc phẩm ăn tới đây miền trọp phong miền sự thiệp phong chia ra một lần miền sự thiệp cả một lần đôi chuyện là thật bên đây cả sự thấy là thật prai tha mình miền tỷ bừng bên đây cao nó cứ chôn nè ao đồng bài chôn nè ao đồng bài đó mình đúng miền tỷ bừng nè anh ta phần thì cao nó cứ phải thành chân á rồi hát thành đêm nó cứ ban mơ cầm pí mình đúng tiếng lái này nó không còn nắng để tay để ban được tua cả nó là số ông pí mới trả tiền hay là tiền dụa nè tiền giặc tàu ban mau pí tiền dụa nó tiền giặc tàu nó cứ tiền để ban mau pí tiền dụa tia dị cầu cứ nè ao tiền tia dị cầu lấy cái hơi thở tia dị cả pro cái hơi thở tia dị cầu tia dụ nhân từ là tia dụ tia dị cả nếu những an tâm cái hơi thở khai mưu bên đây dị cấm an tâm không ai tia dụ an tia dụ và đấy tia dị cả nữa để những an vô một an thở tia dị cả nó mình sợ bồ tiểu huynh nị dụ ấy an nị dị cả nó mình sợ bồ tiểu huynh để xa dương xoam nâng bịa tha nề dụ nâng hấy nè nề dụ nè mày đang nòm nè nó bây giờ ăn lục thùng group lục nề giờ cạn nhớ nên tôi đi ăn ăn sâu bro vĩnh bảo tại sao riêng tự chịu bao giờ nâng về về xoam nâng bịa để hay thật tề dụ rồi còn nề dụ nâng hơi nè hay chấm buôn nẹt để miết sự thiệt đôi là nát thạm bạn để cả thấy nó mình mến trăm tệ chạy trọp chạy tiền ao đo nẹt cầm sọt tu được cột ọt liên khmien ti pưng phẩm nẹt sanh asrai rồi cô bộc cô chỉ là thao ai cao khmien ti pưng nó thế sau bây giờ chỉ môi nâng prput chỉ môi nâng prasang chỉ môi nâng nẹt miên sơn nhé cô miên sự thiên nâng cây cạ tầm bao nè bồ đề trả tiền nâng rồi hô to tệ bị drop off bị kẹt link mà nè nó mới sẽ thiên nó cứ ở cha hay rồi họ đòi trong cõi bàn ao tiền bàn thoại tiền chụp buộc bề song bên bề mà sản phẩm chụp thiên nó đòi cả on chất thật luôn này nó bàn ao tiền mình bán tiền phần nát tì như ngày tu bằng thằng chân tha xong bằng anh nó cua tiền bao nhóm bà ông mình bàn bản nhật mình bàn ấy thế miền đây tập trụ trồng cỏ năng tập trụ bài trồng cỏ sầm lo tập trụ chỉ một pì bản năng tề trong bàn bây giờ mà sắm phốt bà ông trồng đạt tiền hãy lực tập chất là thạ bản địa cả sẽ thầy nếu gặp đấy tiền là bò về liêm mà priem về liêm mà priem cao đây tập thạ cốt nơi chỉ po thì sát mua về liêm mà priem ao tiền rọp bọn rọp mơn chân nằm hơi đọc bò rì sát đọc mần nụ tiếng lái đây rốt tờ nhạc rì sát sát pram mùi mần bàn thong tì dụ nâng ai tiên nâng là ôi vâna ta chùm buôn nhạc tù tùl nhạc tù tiên nâng bà kì hạ cả nâng rốt tờ mần nụ để căn sát pram mần nhạc nâng mần bàn thong cái này hãy cuốn thể tha bò rì chạ nâng rọp bọn rọp mơn múc chùm buôn trọp tiếng lái đây về liêm và priêm nâng bàn thử nụ
គឺបើប្រៀបជាមួយនឹងទៀនរបស់កហបតីក្នុងពេលនេះគឺមិនដូចគ្នាទេណាមិនដូចគ្នាទេកហបតីអនាថពនិកសិទ្ធិនឹងថ្វាយទៀនចំពោះព្រះសង្ឃថ្វាយទៀនចំពោះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអរហន្តសោតាសកទានាគាសតៃជីព្រះអរិយបុគ្គលសាច្រើនច្រើនណា ណាយ៉ាងអន់ណាក៏កល្យាណពុទ្ធជនឬក៏ពុទ្ធជននឹងក៏មានសិលល្អទៅទៀតអញ្ចឹងការឲ្យទៀនរបស់អនាថពនិកសិទ្ធិនឹងគឺពិតជាទៀនថ្លៃថ្លាមនុស្សកហបតីប្រសិនបើចិត្តរបស់អ្នកមិនអន់ថយទេទៀនរបស់អ្នកមិនអន់ថយឡើយនេះព្រោះទៅនឹងចង់លើកមកឡើងវិញហ្នឹងពីព្រោះក្នុងកម្មវិធីយើងក៏បានលើកឡើងសម្ដែងរឿងអនាថពនិកសិទ្ធិហ្នឹងមកហើយណាប៉ុន្តែនៅតែចង់លើកមកបន្តិចទៀតដើម្បី បញ្ជាក់ជូនពុទ្ធបរិស័ទថាវាព្រោះកន្លែងហ្នឹងណាកាលណាបើចិត្តរបស់យើងមិនអន់ថយទេទៀនរបស់យើងមិនអន់ថយឡើយអញ្ចឹងហើយយើងជាអ្នកស្មោះស្ម័គ្រស្មាទៀនកាន់យកនៅការបរិច្ចាគហ្នឹងគឺជាអ្នកមានដៃលៀងដ៏ស្អាតហើយជាអ្នកបានចែករំលែកហ្នឹងណាមានសទ្ធាហ្នឹងគឺជាអ្នកនាំណាជាសោភនៈចិត្តណាជាសោភនៈ ចិត្តសឹកយកទៅផ្សំជាមួយនឹងចិត្តទៅទៅជាចិត្តល្អចិត្តដែលជ្រះថ្លាពិចារណាស្ទាបស្ទូងហើយបានធ្វើកិច្ចការនឹងហើយមិនមែនដូចជាអ្នកដែលថាទៅវត្តទៅវាទៅរកលោកទាយទៅរកលោកស្រោចទឹកអីហ្នឹងអាហ្នឹងវាអត់ចំទូសទ្ធាទេបើថាជឿដែរជឿគេថាយក៏ជឿគេនិយាយក៏ជឿគេទាយអីក៏ជឿ អាជឿទាំងអស់ហ្នឹងវាមិនមែនជាលក្ខណៈរបស់សទ្ធាឡើយណាហើយក៏មិនមែនជាទួលសទ្ធាឡើយហ្នឹងហើយសទ្ធាគេប្រែថាជឿកម្មតើហ្នឹងហើយប្រែជឿកម្មតើសទ្ធាហ្នឹងប៉ុន្តែអាជឿទាយហ្នឹងមិនមែនជឿកម្មទេណាជឿពាក្យគេថាហ្នឹងណាវាជាទៅជាអធិមោក្ខណាការចុះចិត្តសុខក្រណចុះចិត្តសុខវាមិនមែនជាសទ្ធាទេណាហើយបើថាសទ្ធា ពិចារណាស្ទាបស្ទុំមើលឬថាសទ្ធាជឿកម្មអានេះថាដឹងថាល្អដឹងថាអាក្រក់ហើយសទ្ធានឹងគឺហៅថាមានណាគេហៅណាកម្មជឿកម្មកម្មល្អកម្មអាក្រក់អំពើល្អអំពើអាក្រក់អំពើបាបអំពើបុណ្យអំពើគុណអំពើទោសអាកម្មហ្នឹងឯងណាដែលវាមានប្រកប ណាមានប្រកបនៅក្នុងលោកមិនមែនមានទេគឺវាមានហើយកម្មហ្នឹងគឺអំពើតាមផ្លូវកាយតាមផ្លូវវាចាតាមផ្លូវចិត្តបើអ្នកណាគេកសាងកំហុសគេកសាងអំពើខុសឆ្គងអាហ្នឹងជាឈ្មោះថាជាបាបកម្មអញ្ចឹងទៅបើអ្នកណាគេកសាងអំពើល្អអំពើត្រឹមត្រូវគេហៅពុញ្ញកម្មអញ្ចឹងទៅណាអាហ្នឹងសទ្ធានឹងជឿកម្មអញ្ចឹងឯងហើយវាមិនអាស្រ័យទៅលើ ការជឿឬក៏ពលិរឹកពីអីច្រើននោះទេណាជាយន្តោបជាអីតាពេលណាដែលសត្វទាំងឡាយប្រិលល្អដោយកាយវិជាចិត្តពេលនោះឈ្មោះថាជានិខិតត្រកល្អជាមង្គលល្អជាពេលភ្លឺស្វាងល្អជាពេលនិរន្តរៈល្អជាគណៈល្អជាយាមល្អទៀនដែលបុគ្គលបានឲ្យហើយដល់ប្រមចារីបុគ្គលទាំងឡាយក្នុងពេលនោះឈ្មោះថាជាទៀនបូជាដល់ល្អណាជាការបូជាល្អអញ្ចឹងការបូជាល្អ ដោយសារអាស្រ័យយើងជឿកម្មនឹងទៀតណាសទ្ធារជឿកម្មថាធ្វើបុណ្យនឹងប្រកបជាបានបុណ្យការបរិច្ចាគទៀននឹងពិតជាដាំពូជមាននៅក្នុងសណ្ដានហ្នឹងជឿអញ្ចឹងហ្នឹងហើយគណាវាមិនមែនអត់ផលទេណាទៀននឹងគឺវាមានផលណាជឿអញ្ចឹងហ្នឹងជឿកម្មណាហើយដល់ពេលសទ្ធាជឿលើពាក្យទាយនេះជឿលើពាក្យទាយនោះថាអញ្ចេះថាអញ្ចោះ ក្រាន់តែឃើញមុខនឹងអ្នកឯងនឹងគឺច្បាស់ជាមានគ្រោះមកដល់អីដូចនៅក្នុងគតិលោកណាគតិលោកដែលសត្វតន់ប្រយ័នចាមកនៅភិក្ខុមួយនោះណានិយាយពីចោតបាល់ក្ដឿងណាចោតបាល់ក្ដឿងណាកូនរបស់ញោមឯងហ្នឹងណាហើយតាចាស់ហ្នឹងទៅលួចស្បង់ជីវររបស់ព្រះសង្ឃហ្នឹងទៅក្រងស្បង់ជីវរហើយដើរទៅចូលភូមិឃើញអ្នកមេម៉ាយម្នាក់ដែលពោកូន ពងឈឺផងហ្នឹងគ្រាន់តែឃើញហ្នឹងតែអូកូនម្ចាស់និមន្តទៅណាអាត្មាទៅរកទីទៀនធូបអញ្ចឹងកូនម្ចាស់
Nhi môn chô sân này chẳng ta, cơ chô đó tao, con nhôm ấy nâng, scon khla nâng ấy. Ấy nó, còn ta cứ lưu thật scon khla. Ôi lùm cho hai chui vô tập bọn tơ, chui, chui con nhôm vô tập bọn tơ. Thôi mấy ở tập bàn chia, chẳng, chàng nhôm ấy miên tập bà lắm. Miên tập bà lắm. Tập bà cái đường miên lắm, thăm miên nơi mục tiền nâng. Chẳng vô tập đạn tới, vô con nâng tập đạn một tập bà lắm tơ. À, chọn tới là việc con nó bị rốt đấy chứ nè con kha nó bị rốt nè năng ngày nẹt mày mai nó có dọc con tự đạn đường mọt tập ba cái đường nó nè hai bán nè nẹt đây ní nó ngày nẹt đẹp bọc đây dọc băng chỉ vô lúc từ cron hay từ bọc prà nó từ quạp ôi niềng nó đạ con đường mọt tập ba cái đường hay ôi mà chọn cái đường nè nhôm ấy mà chọn cái đường máu, đầu tiên mà chọn đó, ấy nó kê ta nó cô từ từ dọc cồn nó đặng được không ta ba lần tới cả đá ta ba lần tới, nè nhưng mà đai nó chọn ở hiện đại fly ta ba nó cho tới, nè thề lại tới chọn cồn nó sọt cồn nó slap, nhưng đã một phần nó hơi vậy, nè và đó chỉ trao đã một lõm nó thôi chỉ lột bùn nó có lăng từ lớp tia bạch tử là lớp tia năng từ rư dục ni dục nó tự tam pư chật nhưng tự ca ấp bọc pra nưng na bán tam chật rư có ca ca bạch chọt nưng cứ bán tam chật sa tế dương nưng chi mnu smọt trăng pịch na smọt trăng chắp chư pịch na dương cũng chngol tha hết ấy bán chi kỳ kỳ thư bạ dương mà lê tha mau vì dương mình bán kịt tham nẹp để màu nứng kỳ mặt trăng đội dương hay ớt nè rồi còn kỳ vị vế dạng mệt dương các bạn kinh chẳng thế dương kinh thà dương kinh tầm dáng thay dương mặt trăng kỳ mặt trăng đại dương kinh chẳng dương nẹp kinh chẳng kỳ ta kỳ mặt trăng dương mặt trăng đại dương kinh tập vấn năng này men ban được kinh thà ốp bay vị thi là bạch cho bao cái các bạn kinh tệ như này anh ấy cứ lực cho bạch mạnh tích máu ompi kinh tệ lâu nứng bán kia phải giỏi đòn ca bị cha rồi nà rồi bao phút rồi sẵn nứng thá con bị nhắp chưa bị nè con bị nhắp chưa bị nè hay ông nhà sư tôn bây giờ nó còn lượng mà sư xe nó cứ trong bị chạy chút ba tha về mình men con tại khơi sư liệt bẹt sư bông chỉ vô hơi dương chưa nô tỳ nè anh nó ta tao mưa lẹ cả nặng mưa ca rạ mưa ca phổ bớt rồi bò nè đại bù nâng tao xong chỉ nè bù ban maintain phần nào xong chỉ nè bù đại được gọt nè ngay chẳng hạn sự thế nó cứ ở mớ là ở trong trời bị trả nam mơ sân cam cam sự thế bị ba cái sự thế chưa phò là cái nào vừa ấy bàn năng ạ là na vừa cọ miền tô nguồn ấy cứ bộc cô năng ấy từ tu luôn ấy nhỉ mình nhận được tây mà từ tu chúng nó ban thì chị ưu thì họ person bờ cái prau vị thi sa ở nhận na mui từ tu chúng nó nè từ tu ba chúng nó không ông chuyện năng cỡ đói thay chẳng thấy cho con tay và rạ lô cứ mình chẳng thể ông bơ bạp lơ cái lơ vị cha lơ chất không bà rạ lô cứ từ la ca cắm mình ai cắt cái đây là miếng bàn lời nè nè cứ cắt cái đây nó sợi chở rất trầm trơ dứt thì thua chẳng bà thua bà bạp cắm để nâng trơ từ tua phó bạp nó được luôn anh bạp thốn bạp thống từ tua bạp thốn bạp thống nó được luôn anh ở miền Nam mà từ tua dùng đồ bàn tê nâng nó chưa phó hơi bòn vừa bón chán từ tua bón được luôn này nè miền Nam mà từ tua mà lụi dọc bón dương bán miền Nam mà rụm lốp phòn bón dương bán ở miền Tây chẳng bón và dương thứ của bán được luôn này những hai chục tháng vị bác các sự thi nè Paul chưa Paul cái này hãy đọc về Kamasakata sự thi nó chưa tha nè na thứ này đang bàn nữa nè nè vị bạn vị Kamasakata sự thế nè na thứ nè nâng chỉ nè từ tuột bón nè báp cún tố nè na nè thứ nè nâng nè từ tuột để ăn ai chi song khné chỉ môi nâng ô thà lấy những thứ bón lên đầm bay rồi nè rồi việc ăn báp ấy ở đây rồi thà rọp cọp sạch và đại cảm pi ấy tam đôi sutra mà chấm nôn ban cha ban ấy mau nó về ăn chăng ấy ăn ai rọp cọp sạch và đại cảm pi ban này
chẳng ta thưa bá vì miền bắp chọp nè nâng thưa bón vì miền bón chọp nè nâng nè lời chết tận nà nè lời chết nâng bị rùa nâng chỉ ca sẵn xóm được luôn ảnh cái này hơi đọc bê dân chỉ nè miền sạch thía miền tắc chất là o miền tắc chất thì chạy trâm trời nâng ban ọc ca nè miền trọt thưa bón tiết cứ mình đang tham bà sao bà nà miền bồ bồ sát khá tha bà sân bà nhóm miền trọt đôi sẽ thay thật sân mà nhóm miên rộp đôi ổng nha ấy chẳng này nhóm mình đang chỉ chui kê vào phần lá tất chất cái nhóm nâng chẳng này đây là tất chất chui tất chất lõ bằng thế à tất chất sẽ thiên nó về miên bằng thế ọt miên rộp đấy lấy chúng buôn nẹ miên rộp cũng nô cô đắc pra mỏ với ọt miên là sẽ thiên ảnh chẳng đôi mình nẹ mà nhấn này ọt miên này chẳng về mình chết thì trong ban đôi chất đi mình đối dưỡng rồi miền mũi ọt mùi miền này khoa nôi chẳng thể cái này ấy cứ theo về ọt bàn đội chất group bẩm nong group lệ khăn này ca trong bàn là bao nhiêu tê cái này hay sự thế năng phần năng hay miền biệt tham mục tụ mục tụ cái này mục tụ năng chịu bộ côn miền chất tuần này châu rùm tận năng tích tới tha bộ côn là miền chất tuần năng chỉ là miền chất tuần năng dùng ta mà thạc tha bảo mặt cho thì ca chịa thạc tha bình dùl nơi khăn nông cả rồi này dùm mê tự sốt trong bọt tha mụ tụ nâng nà, mụ tụ ảnh nẹ thì miền này á cứ nơi khăn nông ca bình dùl nâng bình dùl tha mụ tụ nâng cứ tôn phluẩn nà, mụ tụ chất nâng cứ chất tôn phluẩn chất tôn phluẩn nâng nơi khăn nông rương con là bọt đại mục bố chia bà sang nâng bố chia bà chết nâng cứ có là bọn nâng trâu cổ hoa tàng lái bà từ nông cạch cá nế tàng lái miền cá thơ tụt rư có thơ ca đôi chia thơ ca đôi chìm nông thọc tiệp chị đàm nè mình cua miền sẽ đây tôn phlôn nông cách nụ tế nế và có hoa kỳ bà đôi chỉ ca thơ tụt thơ ấy rồi có thơ ca ấy bòm ra cái bốc tiết bốc sơ bánh mơ con mơ cha hư liêng chan liêng chan ấy cái mạch thơ thì công thơ à cạch ca à chật tuôn phluôn chẳng công thơ nhé công thơ tới chỉ nẹ răng bắn nhé tái có bấy chỉ nẹ tuôn phluôn đòi vót bà đệ bạc lâu thà thôi chỉ nẹ răng bắn nó cứ mềm răng tăng nè thua nè rừng băng tai mình men rừng tăng tôn phun tai mình men tôn trì cái tôn phun nó cứ tôn phun được khnông vót tập đại bát nâng khnông ca prubrut pramacharya tiếng o nè pramacharya tiếng o pramacharya thua nè group thua group vị nay sẽ lành thua vị nay nông ca ao tiền nông ca ra sa nè panchasal nông ca ra sa nè upasot nông ca đã xa nơi ở đây mẹ ở thang kỳ của mẹ và có đại ông phần bay nông ca đã xa nơi sát sana nè vẹn kẹt thạ xa xa năng kẹt nó cứ đẹp bụt sát sana và có đại ông phần buồn nâng cơ dân đã xa phạm chạy dạy thằng ôn nâng ngoài bán nâng ngay chung một tháng chỉ nét miền chất tôn phluôn bằng ôn tới khu nông phạm chạy dạy bằng ôn tới thằng cá vót bạc để bắt tiền lại nâng ngay cứ bịa thật tôn phluôn nâng dần hay đôi chi cờ hoa đôi chi lục ông mà na thạ bần thì cả sẽ thấy nó cứ còn tôn phun chẳng ạ nè tôn phun chỉ nẹp miên kia không chỉ nẹp miên sau không chỉ nẹp niệm vót bạt bạt là o hay tôn phun đời khuôn ấy nó chỉ nẹp miên ca ốc rôm pizza sơn nạp ram chợ để chợ là o hơi nó mà giang mà đây đời mà giang tiết nè lúc vừa vô tha tôn phun nó bàn đỏ có bây chỉ nẹp mình miên mốc của nhờ tôn phlôn đó nè chỉ nè mình miên mục của nhớ chỉ nè miên mục rì rì ấy nè cho cha bì rúa nâng và đệ xoan tha rã chỉ nè đáy kỳ rô ban đời nghí ấy đôi chia vật thụ đồng qua tục lộ hai để cho nó bạn đây thà bộ côn nâng kỳ bưng ban nế kỳ bưng ban kỳ sông ban kỳ ở sài ban dạ nế đôi chia bộ côn đây kỳ đôi chia được bỏ đại kỳ đồng cò tục là lừa cột là lừa nơi đồng cái bài chẳng ạ ai cho được bàn chẳng ạ chẳng cứ tôn phun cứ lúc sầm đây tha chỉ nè đại miên chất tôn
miền chất tôn nó cứ miền phiệp rì rì miền phiệp xong cua từ đầu bộ cố đài dì nẹ mà rộ khu luôn nâng nè nâng ngày hãy lúc tha chì nẹ đài mình chì nẹ đài tôn luôn tâm giáng có mình mẹ đài tự miền anh nẹ tệ miền đi tiết bàn này tha công tế điên nẹ được tỷ công biên nè nè công lực đồng cao luôn anh cũng mơ nghe nẹ được tí nè đói à tị miền nẹ vật thổ nè à tị miền nẹ vật thổ nó miền chiết miền tự câu miền trọp ấy chứ à được luôn này miền trọp cho đến mơ nghe kia ở đây ấy bà tha à, trên mò à, rương mơ nghe kia chứng á lưu sâu ta nè nam mọc bài cro lưu sâu ta nè nam mọc bài cũng bria hay sao bà tăng chất với mơ nghe kia chứng á nè nó từ từ chạy tiền nó cả đi chạy tiền nó cả đi cái này đôi chi bạn cao đập chuyện đó này chấm muối nung bẹt comar cá sấu bạn chẳng ai sạch cao đập chuyện à này sạch này đập thua bẹt comar cá sấu bạn này sạch ông nắng lúc miên chất như vậy lúc miên chất à miên này chỉ sạch như vậy những tiền ấy lúc để chạy to lúc ao từ kia thì chạy thế hay lúc lúc ao ta là bọt rừng rừng là bọt này on on chẳng thế hay hay đập ở ở trạm miền núc nó để vô tây giờ tiền thì chạy nó tập nạ của mọi chú sạch chứ này cái này những sạch đắng hờ màu xù là lừa xù này ấy những phụ bôn chạy tiền ở dưới hết phát nào của mọi chụp dưới này gặp tu bọn chân mến mạch màn chân tha gặp phát sân bà rộp bọn nâng á bởi chìa rộp bọn ông to với nhá còn tha lời bọn ông pra xong bây giờ bọn cho chương từ bọn nâng mình bà vong hay vô là bọn nâng mà ôi nhóm bọn chạy tiền mà ôi tu bọn cũng chạy tiền chân nhóm bọn ở trong chụp mà nụ đôi bọn chân thế dây tròn chân bọn nâng này hay ở tại miền núc còn để chạy tiền đây của rúp á, chạy tiền đây của rúp và bên nó cứ lập tới cả không than tàu và tầng, chỗ này ai bị chia, nè bị chia nó còn được toàn khơi bình niệm, bị chia nó, đây ta về để chạy tiền đây cả đây ta mình ban của rúp dẫn, sau khi tìm cốt pin mình nấu tới, từ cá được không than cha từ mà cầu chẳng cái tới mà cha tiền đó nghe đòi đây mà mát đó mà cha tiền đó tới chỉ tranh nè để nom tiền đó thì chạy rồi tiền mà cha là bỏ năng năng này tại sao để ăn miên chất tôn phuấn tại sao để miên chất mơ nghe chấm pua nè để từ tua rồi co chấm pua mà nó để cây cro làm bạn năng nè năng ấy bữa đặt cả tháng của ban phần vô phần thay mình tích tiết ha chuyện nè miên chất đòi nơi đời mà nơi nơi chật nắng miền chật mà đời không biết chẳng điếu rồi có đôi chỉ pressa để bớt như ngay pressa để bớt lục ban sầm đầy nơi xây hà nội mà đón chấm bùa và phe rồi bảo phải miền phía than miền mày chấm đội nước than lục chật bỏ lục đôi chỉ không biết chẳng điếu chẳng không biết chẳng điếu nắng mà đây là chỉ chun chỉ không biết tập câu tiếp nhận thông tin từ cái lệnh chúng chúng nào mình nô từ sông kê sông tiên kê cái ao cứ từ tua kê mình ao có mình hiên bậc hom kê cái chê có mình hiên to cho mũi kê hay cái khâu bộ cái ba lì nhấn ót hiên to cho mũi kê nhấn đấy nó không biết chẳng đi nó cứ ban này tha mình tầm láng à tệ miền nè ấy thế cứ thà đặt luôn để tiệm chẳng nó ngại bộc cô để tuân luôn đừng chẳng bộc cô để miền chất mục tụ nó rộng một vinh tha chỉ nè để miền chất tuấn tố chứ lại để miên chất lõ nè hay thả sổ hạ tiến nó miên chất lõ chỉ mới nâng nẹt để mau tu nè nâng cro căn tà nết nẹt nâng chư có căn tà sâu nè nẹt nâng rụp bua có căn tà cloud chất chỉ mới nâng nẹt nâng cloud xa chỉ mới nâng nẹt nâng này thà thưa mà đại lai nâng ban chui ở chia ba nô nâng ngày chấn một cô để bằng ao chất tuân từ đâu nè được tiền chấn tôi bây giờ luôn ai nó miền trọp tràn chẳng na cả đói còn nơi để tăng chất tuân luôn cho mùi nông nhẹ để mau tự lắm nó cứ bộ cô nó một thai chỉ nhẹ miền chỉ nhẹ để miền chất tuân nè ở quần là cứ vào bát bài giả sĩ
nè vật bài giả sẽ nâng để mà trả tiền nâng chạy rồi bỏ từ nâng từ rồi nè từ tua nâng cứ chỉ rồi bỏ cái kriệt chỉ rồi bỏ cái kriệt chỉ rồi bỏ on chỉ rồi bỏ thôi chỉ rồi bỏ thâu chỉ support support mây chỉ bài cái chồng coi vậy đó này thì ao cái thì chạy đó hãy bỏ ao gì vậy đó mình có rút về nó không tiền nâng ấy đang chân tới ban từ cái được không mà cha là bỏ hói từ cái được không được nước không than tiêu đại tròn tiêu ấy ai cào vào rồi nè ai cào nước không sẽ lấy sẽ cào vì miền nè tem mỏng anh chẳng tới ai đời chẳng tới ban chuột nâng bèo cái vam bát tị bèo cái vam bát tị nâng đời sa bồn bò lục miến vì miền nơi than cha tôi mà hà nâng thọp vì môn máu vì diện môn máu vì miến nâng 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 bê lục ban sầm rai tư chư bèo là hòn hết lúc nơi tư sầm rai ấy là giá bọn nâng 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 vì miền nâng điện đó chuột chuộp nữa các bài này bị miến chuộp này à nè ấy chia này nè thật nhóm chia pa gia sệ đặt mấy pa gia sệ nó miến miến chưa hạt miến chưa cam chưa phò này nè thế ọt chưa mấy bàn tay khỏi máu khi nhóm bọn bán đập thô bè của mara ca sapa tới nhóm bọn có bán bán chặt chưa cam phò vĩnh nhóm của bán ao tiến là lớn khi nhóm một ca chia tiêu bọn nè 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 không nâng ti ti làm này ai nha hay ban khi ông bảo ông cứ chìm mùi nâng ột ra miền núp để khi ông bảo ông ở thì chạy tiến nâng lấy cái ban thực cận nâng than su tan tao và tăng ấy chẳng phải đam phong đam tam lộng cha đam tam lộng cha tha chìm pu nhiệt đường lai đã bọc nhóm và ao tiến đấy có ao tiến đôi khi ông ấy nhé ao tiến nâng trời cửa rụp được nông tiền phong ao tiến nâng trời trời cửa rụp được nông nẹt từ tua phong nè cùng ao tiên chỉ nghe chỉ ngang bỏ ao y mơ nghe nè từ tua được nhom ao tiệt chẳng á chẳng sai chẳng phải đam chẳng để cho nên mà rộng mở tha mụ tụ nâng cứ chỉ nè miền chợ tôn nâng cứ là ó miền chợ là ó chỉ mui nâng nè từ tua nâng nè nâng mụ tụ rồi về ta miền miền ta phải chạy vào tiết mụ tụ ta nâng phiệp phiệp chỉ nè miền chợ tôn nè hay là bịa mụ tụ nâng ban đây thật tôn luôn chẳng hay là về bịa mụ tị ta rồi ta bịa sập thầm mụ tị ta nó phải là chật rị rí chỉ môi nó ca rị chầm ráo nó bon hẹn được tì nè nó cứ chỉ chật từ lì mùi cái này nó ngay chỗ rung phần nâng chắc nè cái này tiền ở bậc cha này hay này dân mà sắc xa pi chầm nói nè sát thô mụ tu nè pi nó là chỉ bậc cô này miền sát thía hay nó miền chật tuần phun nè dân liệu rộm mấy nhà lùm chật lượng rừng hàng cào nên tệ tổ nằm bị chia đã ỏi tiền nữa có ăn này bộ cô này ao tiền nó có từ miền cao ao tiền sứt thi ao tiền ao cờ rộp nó đang phong đài nè nè vì ăn miền sứt thi vừa bỏ nó vì ăn sơn lõ nè nè sứt thi này cao ao tiền nó miền cầm rật ao thế ao bỏ mình lõ đại không cả ná tăng bị đá với miền chia sải mình ao rồi bỏ đại sao mong đó đó chi tiền nữa thế à thế cứ bỏ ra tay luôn anh cứ tới chia bỏ đại phần nát sầm lặc luôn nè nát sầm lặc luôn thế từ ឲ្យ tiền tới là mình ឲ្យ របស់ ਨੇ ប្រើ រួច mình ឲ្យ របស់ ਨੇ mình ល្អ ទៅ បុគ្គល ដទៃ នោះ ទេ ព្រោះ ដោយ ដឹង ហេតុ នៃ ដឹង ផល នៃ ការ ឲ្យ tiền ណា បុគ្គល ਨੇ ឲ្យ tiền mình ល្អ ឲ្យ tiền ដោយ mình គោរព ជា សិស្ស ដូច ថា យើង ចែក រំលែក tiền ទៅ បុគ្គល ਨੇ កំសត់ ទុរគត ਨੇ សុំ tiền តាម ឲ្យ ហុច យក អី ចឹង ឬ ក៏ ឲ្យ ឲ្យ ទៅ សោះ ទាំង ខាន ណា ជួន កាល អត់ មាន អី ឲ្យ ជា ចេះ ស្រែក គំរោះ គំរើយ ដាក់ ទៀត nè xong tiền nó phải tha là việc thì tha chật nó màu nó nè mờ mờ từ nè xong tiền nó cứ cua ở óc cua ở bơ mình nhớ này cái này tiền nó ai vì nó đấy vì cả dương sang sản xong bùi luôn ai nâng nè nó không sát thì nó về miền thừa cam á nè thừa cam thừa ở bơ màu nó bị bà là bỏ cam rồi có tùng vừa đại chỉ ở bơ bỏ dưỡng với ai phàm mà hay là với ai phàm mà dương bình nâng ai mình cho chất sắp bọc cô này thọc tiếp, xong bụi thọc tiếp bọc luôn. Nè, bởi dương nó, chỉ bọc cô mình không có phụ tăng biệt lâu nâng mà hài. Nè, đòi xong cô ấy khơi thật nha, cỏ, khơi lâm bài, khơi lâm sân, cốt chất thật chỉ bọc cô đó, thọc tiếp bằng ta, trong thọ bằng bên phía, bọc cô thọc tiếp chỉ bọc cô nè, bập rớt nơi từng bữa sau mong xem xì. Nè, đòi rường ca lùi chọc, plán cặm xâm lạp, phát rường xâm vâng, bập rớt bài ở mục, rồi cập, xây rường ra hình xích đã chỉ ạ cơ sở. Nâng chỉ thoát lại bà cô vật phương nó thoát thao tiệp. Nè,
Bạn tay bộ cố mình ai bạn chạy được thật tiết ở căn tâm tay chiếc bộ cố nè cầm sát từ cột ọt khi lên hữu tế nè cả ai tiền là bộ cố là tình năng đòi cả cổ rộng năng có kỳ chức ca so bình chế ở khi nè khuôn anh cầm bông tay sẵn xong nè phía khuôn khu nè xâm rạp khuôn anh hoàng đại đôi bệnh chia năng chẳng nè bê bê lý ở hai mình ăn ở khuôn nhóm cả nà thoa phía tăng bình bóng và mình to tiết tên năng lực bà sâu lãng tập bình to nữa tự kỳ tiết xong khai phải tốt và xâm rạp nhóm cả nà thoa phía tăng bí bảo ông lực lãng miên đơn lúc và khát tăng chung mạch nà mùi khả nạp bê ní cả mệt thi dùm lên bà thò vọt xâm bờ mía xông nè mà xa ca lia nâng xông chùm ràn bồ lì